Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing hăng mơi mơthưr ruă ruê kơ iâu mơdah kơ bruă abih bang tŭm klum djuai mơnuih ƀơi lŏn ala anai. Yua anŭn ayŏng adơi, abih bang ta ƀuh ta hơdip lŏn ala anai kơ̆t ta kiăng ngă. Yua dah tơlơi hơdip lŏn ala anai tơdah ta ƀu thâo pơmĭn ôh kơ tơlơi mơgi, ƀôdah tơlơi kơdih hiư̆m pă ñu jing. Yua dah tơlơi hơdip ta ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo lĕ kơ hrơi mơgi. Yua kơ tơlơi kơmơi kiăng pơtă ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta kơ anŭn Jrai New Free anai mơthưr kơ ană ƀuôn sang tơlơi. Mrô sa mơi kiăng tơ ih thâo pơmĭn. Mrô dua mơi kiăng tơ ih hmâo tơlơi gum gôp. Mrô klâo tơ ih thâo ƀuh kơ bruă ngă kơ tơlơi hơdip ta jăng jai. Yua dah rĭm pôl mơnuih hơdip lŏn ala anai ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip hlŏng lar. Samơ̆ kăn thâo pô hlơi lĕ thâo hrơi mơgi kơ̆t ñu jing. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala anai brơi ta thâo ngă jăng jai hơdip ta thâo ruă ruê, thâo gum gôp, thâo pơdah bruă. Yua anŭn ayŏng adơi met wa plơi pla ta dŏ anih wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t anih čar tač rơngiao ruă ruê kơ tơña kơ bruă, anai lĕ jing pă mơi pơthai anai lĕ jing lơ 15, mơgi lơ 16. Samơ̆ arăng tơña rai kơ mơi, hiư̆m pă lĕ bruă ƀing ur krao lơ 16 mơgi anai lĕ, hiư̆m pă, djơ̆ mơi ih lăng. Leh găl mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi kơmơi kiăng ruă ruê kơ tơlơi. Tơlơi găl, ƀôdah tơlơi dưi, tơlơi djơ̆, mơi ƀu djơ̆ yơh. Tơlơi găl, găl yơh. Yua hơget? Ƀu djơ̆ kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta nao ur brơi kơ Yuan ôh. Ƀu djơ̆ nao jrao brơi kơ Trung Quốc. Ƀu djơ̆ nao pơsuh brơi anih Campuchia ôh. Yua hơget? Ur kiăng hmâo lŏn čar kiă kriê la pô leh dơ̆ng tlaih kơ ană ƀuôn sang arăng tơmă pĕ pet dŏ krư̆ ră anai. Yua anŭn ur. Ƀu djơ̆ ôh ta kiăng ur brơi kơ arăng met wa. Yua dah ră anai lu kơ ană ƀuôn sang ta lui bĕ ñu ngă kơ ñu, mơi dŏ dơi mơi nao mơ̆ mơi. Ih ƀuh mơ̆. Pơ tơlơi dŏ dơi dơ̆ng yơh, yua hơnai kơ ta ƀu nao. Yua kơ tơlơi ta lĕ kơ mơi dŏ dơi tơ mơ̆ mơi. Hiư̆m pă tơlơi anŭn ta djơ̆ mơ̆ tơlơi pơhiăp anŭn. Tơlơi pô pơhiăp Yuan ñu lĕ hiư̆m pă, không ai đoán được ngày mai. Pơ ih lĕ gih wơ̆t kâo nao, thâm lăm kơ ñu djai. Kơ tŭ yua tơ ih hơdip ƀơi lŏn ala anai. Pơ ƀuh lĕ mơ̆ tơ ih lĕ kâo blan dơi kâo ngă, thâm blan dơi ih djai, si thâo. Yua anŭn yơh. Ta ƀu dưi thâo ôh kơ tơlơi hơdip ta abih bang ta hơdip jăng jai anai, kơ ta dưi ngă ta ngă yơh. Kơ ta dưi pơdah ta pơdah yơh. Kơ ta gum gôp ta gum gôp yơh. Tơlơi anŭn tơlơi yôm kơ ană ƀuôn sang tơ čang rơmang. Yua anŭn kơ abih bang ta ƀuh ană ƀuôn sang ta hă anai dŏ pơtai hrơi, dŏ pơ Mi, pơkah pơ Mi. Mơ̆ yua anŭn ta lĕ đa lĕ ƀuh anŭn nah triă Ơi Adai lah. Kơnang Ơi Adai soh dưi ngă kơ ta ñu lah. Meh ta ngă tŭ ƀơi. Ơi Adai ka ƀu brơi ôh. Djơ̆ yơh. Ơi Adai, ƀu djơ̆ ñu ƀu brơi, Ơi Adai ñu samah biă mă. Yua kơ Ơi Adai ñu samah biă mă. Hlơi khŏk či hmâo rơkâo či ƀuh anai yơh. Ƀu tơdah ih ƀu nao khŏk ôh pơmăng, ih ƀu rơkâo hiư̆m pă Ơi Adai ñu brơi mơ̆. Ih kơ tơkơn Ơi Adai, klŏm ban krư̆ măng hmâo mơ̆ hă. Yua anŭn met wa ah, mơi mơtă tŭm ƀing kŏ dlô mŭt asâo Yuan anai. Ƀing ih khăm mưn klă. Khă dah ih đaŏ tơ mơ̆. Ih ƀu ngă tui kăn arăng hmư̆ lĕ ih lĕ mơ̆. Yua kơ khă dah ih dŏ pơ Mi, dŏ pơ Prăng dŏ kơ. Bruă ih kŏng nao pơtai nao arăng yơh, kah phung, kah nao găp đĭ yơh, hiư̆m pă. Tơlơi dưi anŭn. Ană ƀuôn sang ñu thâo ih mơ̆. Leh dơ̆ng tơlơi hơdip ih hlơi ih jing. Thun tha lĕ mơ̆. Yua anŭn kơ tơlơi mơi mơthưr, kơ tơlơi ruă ruê anai brơi bang kơ ană ƀuôn sang mrô sa. Ƀu djơ̆ mơi hil nač ƀuah abih bang tơ ih ôh. Mơi ƀuah hlơi pô găn bruă. Hlơi ƀu hmâo tơlơi gum gôp. Hlơi pơkah phung. Ƀing anŭn mơi ƀuah yơh. Mơi ƀuah hlơi ñu. Ñu anŭn lĕ mơi tŭm ñu danh sách đen mŭt hăng tơpul Yuan rŏh. Anăm pơmĭn ôh lĕ gih kăk tăm mơi kâo dŏ pơ Mi kâo, kâo dŏ pơ Thái kâo, kâo dŏ pơ Prăng kâo, ƀu hmâo pô hlơi ôh. Kiăng ƀuh kâo ngă kâo, mơi hmâo ngă hmâo hơget ôh. Mơi thâo, yua dah phŭn akha ta lĕ mơ̆ mơ̆ng ană lŏn čar tơpơngư. Ngă, ih thâo lĕ ih ngă, ih kiăng tui gơ̆, gum gôp gơ̆. Ƀôdah ih ƀu thâo, pran jua ih kơtraŏ, anăm hơñik ôh. Brơi bĕ ayŏng adơi ta ñrăng pral, ană mơ̆n, ană dăm, ană dra ta kơ nao bĕ. Djru kơ ayŏng adơi met wa ta Hà Nội dŏ klĕ tơnap tap. Dŏ sơkrư̆ mơnă, lŏn ala rơmă abih kyâo pơtâo ta čong djel. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơdah hăng tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi prăp met kơ pran jua, brơi ih čang čê ta thâo hơdip anai tơngă bĕ. Abih ta ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ ƀu huĭ kơ djai, huĭ sel đôč. Samơ̆ yua hơget, ta dưi ngă, yua ta thâo krăn, kơ tơlơi hơdip ta, ta ƀu thâo krăn ôh gih hiư̆m pă ñu či. Tui mơi dŏ pơ Thái anai lu mơnuih ih ƀuh yơh. Ayŏng adơi đa neh, đa miet, đa wa. Ñu arăng pral mơ̆ng tlam. Mơguah. Ih lăng mơ̆ng tlam hrơi năm dŏ hơdip đôč, dŏ hŏk mơak puăi tlao. Hiư̆m pă mơguah lĕ djai yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀu dưi thâo ôh. Anŭn đa lĕ ƀuh anŭn jao Ơi Adai. Hă anai lĕ bruă kơđi čar jao Ơi Adai mơ̆ tơdah ta ƀu ngă ăt Mi thâo yơh. Ta ƀu nao Prăng ƀuh yơh. Pơ Prăng ƀuh Mi ƀuh kơ ta ƀu nao rơkâo, ƀu nao kwưh hiư̆m pă, arăng djru ƀơi kơ ta mơ̆ hă. Tui kơ hmâo lĕ nao ruai lu wơ̆t. Mi ƀu hmâo mông rơbeh ôh, tơdah ta ƀu nao. Nao ƀu djơ̆ ôh nao hăng tơlơi hil nač, ta nao lĕ hăng tơlơi gum gôp, nao hăng tơlơi luă gŭ, nao hăng tơlơi pơdjru. Anŭn ană ƀôn sang mĕt wa khua mơdôn plơi pla mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta ka hmâo tơlơi gum gôp ôh. Đa lĕ gum gôp, gum gôp ƀơi ƀah đôč, đaŏ, đaŏ ƀơi jơlah đôč, mĕt wa. Pran jua tơ hil. Yua ñu tơ hil yơh ñu gŭt gum gôp. Yua ñu hmâo tơlơi đaŏ yơh, ƀu hmâo tơlơi đaŏ yơh, ñu kiăng klah gŏp. Bruă kơđi čar. Ƀu thâo abih bang. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ƀing đaŏ ôh ñu kiăng kơđi čar. Wơ̆t ƀing mơnuih lŏn ala. Ăt kiăng kơđi čar mơ̆n. Yua hơget ta khŏm hua abih. Anăm lĕ pô anai đaŏ lĕ ñu, pô anai hmâo đaŏ mơi ƀu kiăng ƀu tŭ jum ñu ôh. Bruă kơđi čar ta tŭ jum abih bang. Pơ tơlơi đaŏ, ih đaŏ ih ngă tui, ih tlaih. Ƀơi anăp Ơi Adai. Pă ih tlaih, djơ̆ ƀơi ih tlaih ih hơdip anai. Ih tlaih tơ ih djai kơdih. Bơngăt ih ñu tlaih yơh, tơ ih ngă hiam ƀơi lŏn anai. Tơlơi đaŏ Ơi Adai hiư̆m pă. Ƀu ñu ƀu thâo phân biệt ƀing pơdrŏng, ƀing rin, ƀing pơdrŏng, ƀing rơgơi, ƀing kơhnâo. Ôh, ñu tlaih. Ñu tlaih abih bang pô hlơi ngă tui. Ta đaŏ anŭn. Pơ bruă ngă lŏn ala. Ih ngă ană ƀôn sang ƀuh ih, ñu thâo yơh. Ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ñu ƀuh ih dŏ klŏm ban dih ñu bơni ih, ñu lĕ ih ngă khua mơ̆ mơ̆ ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu ƀuh bruă ngă ñu tui. Pơ ih đaŏ Ơi Adai lĕ ih hăng Ơi Adai, Ơi Adai thâo ih. Ih ƀlŏr Ơi Adai ñu thâo mơ̆n, ih mơ̆ng pran jua, yua dah Ơi Adai dŏ pran jua ih lĕ. Ih tlĕ gơnam arăng, ñu thâo mơ̆n, ih tlĕ piu mơ̆ng pran jua tlĕ pơmĭn ih ñu thâo mơ̆n. Ih hăng Ơi Adai đôč anŭn. Pơ bruă lŏn ala. Ih nao, arăng ƀuh ih, ih pơdah arăng thâo yơh. Anŭn kah arăng yap ih mơnuih thâo khăp ƀôn sang. Samơ̆ ih lĕ thâo khăp mơ̆ kâo khăp lĕ kơđi čar kâo lah. Kâo kiăng kơ ƀôn sang lah. Samơ̆ ih kiăng mơ̆ng pran jua đôč ih ƀu ngă hiư̆m pă. Ană ƀôn sang ñu thâo ih mơ̆. Ñu ƀu thâo ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta brơi ih hmư̆ pơñen thâo pơklă. Mơi mơthưr mơ̆ng anih ataih ƀôn kơbui mơ̆ng čar Thái Lan. Kiăng pia hyu tar ƀar anih ta ƀă plơi. Mơi dŏ ră anai lŏm dah krăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang. Mơi mơ̆ng ta kơt ôh ƀơi. Huĭ lu arăng tơña, hiư̆m pă ih pơdah ih huĭ arăng thâo ih hă. Mơi abih bang ană ƀôn sang ah. Arăng thâo thâo yơh. Arăng krư̆ krư̆ yơh, arăng čăm čăm yơh. Pă arăng pă ƀơi nao mơi arăng ƀu thâo kơ mơi, thâo sel đôč. Mơ̆ng hră mơar, dŏ sang krư̆ arăng čăm biăng, mơi plĕ plĕ mơ̆ng hră UN arăng thâo mơ̆. Mơi rơkâo lŏn čar hăng tơlơi đaŏ, yua lŏn ala Yuan tŭ juă. Yua anŭn mơi đuaĭ. Biă mă mơi ƀu kiăng đuaĭ kơ mơi kiăng đuaĭ. Lŏn ala khă dah rin ƀun tơ mơ̆, sai huă ñu ƀơ̆ng, sang mơi hmâo tuh ôh. Ia mơi mơnơi mơi kăn blơi lơi. Ih ƀuh yơh. Yua hơget mơi lui abih bang. Sang anŏ dram gơnam rơm pui mơnŭ. Ƀing mơdrŏng soh, mơdrŏng hloh dơ̆ng hiư̆m pơdeh dâo, rơmô kơbao. Ăt lui abih mơ̆. Yua hơget mơi lui, mơi kiăng hmâo tơlơi hơdip. Yuan klin ñu kiăng krăp hrơi mông kiăng kiaŏ pơdjai kiăng mă anŭn mơi đuaĭ. Yuan lĕ mơi đuaĭ lăm ƀu djơ̆ mơi pơdơ̆ng kơ Prăng, pơdơ̆ng kơ Mi, pơdơ̆ng Kur, pơdơ̆ng hăng pô hlơi ôh, mơi pơdơ̆ng hăng phung roh. Yuan klin, Yuan Hà Nội, Yuan Nam sĕ sel đôč tơ ñu. Đa lĕ ƀuh Yuan Bắc anŭn ngă pơdjai kơ ta lĕ Yuan Nam hŏ. Yuan Nam, Yuan Bắc sĕ sel đôč mĕt wa. Pơdjai mĕt wa khua mơduôn đưm đă lŏn hlâo dih rơnŭk Bảo Đại dih Thiệu lĕ pơdjai. Yuan Nam pơdjai anŭn nă. Yuan Bắc phrâo năm thŭn 75 anŭn đôč pơdjai ană ƀôn sang ta lu ƀuh yơh. Anŭn ta thâo pơñen kơ tơlơi anai. Ta anăm mŭt kŏ lu ôh, abih bang ană ƀôn sang. Hlơi pô ñu lĕ jao kơ Ơi Adai, kơnang Ơi Adai brơi wĕ. Ñu lăng pơhiăp Ơi Adai ƀơi, kiăng ñu tơ klŏm ban Ơi Adai brơi kơ ñu. Lĕ Ơi Adai ƀu brơi ta, tơdah kơ thâo brơi tơdah ih. Ƀu khŏk, ƀu rơkâo hiư̆m pă Ơi Adai ñu thâo mơ̆. Pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng hră Mathiơ ñu hmâo lĕ mơ̆. Hlơi khŏk či hmâo rơkâo či ƀuh anai yơh. Yua hơget lĕ. Leh dơ̆ng hră, yua kơ hmâo mơ̆. 12, 64, hiư̆m pă. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi đaŏ ƀơi thâo pơ̆ tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi đaŏ hơdip, tơlơi đaŏ ƀơi, tơlơi đaŏ ƀu thâo pơ̆ tơlơi đaŏ djai. Tơlơi đaŏ hmâo bruă ngă lĕ. Samơ̆ ta lĕ kâo ƀah kâo đaŏ mơ̆, ƀôdah ƀu kiăng pơdah bruă ôh. Hiư̆m pă tơlơi anai. Đa lu kơ mă ngă mục sư, đa tha jơ̆ng yang, đa lu yơh, tơlơi ruă ruê, tơlơi hiăp pơang gao đôč. Đa lĕ bruă anai jao kơ Ơi Adai lah, bruă anai jao kơ Ơi Adai. Sĭt dah bruă anai anet prŏng, anet jao Ơi Adai, prŏng jao Ơi Adai. Hiư̆m pă Ơi Adai hlŭn ta ñu hă? Ơi Adai. Ñu pô hrih pơjing ta, mơ̆n pơjing kơ ta, ơi yă ta Adam hă Êwa dih. Ñu khŏm, ih khŏm ngă, kah khŏm hmâo, ih khŏm rơkâo kah ƀuh. Ñu kiăng ih ƀlĕ ih hŏ hăng kơ ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Samơ̆ ih dŏ rơkâo Ơi Adai dơ̆ng mơ̆ ih ƀu kiăng ngă bruă ôh. Ih lĕ ih mă bruă čem kơ asar anai ih djăp ka ôh. Ih khŏm ngă kơ̆ng tơlơi phiăn Ơi Adai dơ̆ng. Một phần ih dưi hơdip, ih dưi djru sang anŏ ih đa biă đa bơnai anai sa, trách kiăng lĕ anŭn. Rĭm čar ta dưi ngă sel đôč. Ta mă bruă ƀlĕ hŏ hăng ta čem ană biă ta. Pơ kơ trách dua dơ̆ng. Pơ mơnuih riêng gah. Ih khăp pơ mơnuih riêng gah mơsĕ sang khăp ih pô. Hiư̆m pă tơlơi mĭn. Hlơi riêng gah. Hlơi ih pô. Anŭn tơlơi anai mơi ƀuah kơ abih bang kơ pôl ƀing mơnuih hiăp mgao. Ƀing tơlơi đaŏ ka thâo krăn kơ Ơi Adai. Ƀing đaŏ mŭt kơ asâo Yuan. Tơ ih lăng mĭt wa. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ih ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ mơi hiăp hil nač abih bang ôh. Mơi nač hil kơ mơi abih bang tơlơi ƀu thâo gum gôp. Đa lĕ tơpul dih, đa lĕ tơpul dih. Đa khua lĕ akŏ luh abih lĕ, ƀu luh abih lĕ ƀơi akŏ. Dŏ sa thơi đôč đa. Dŏ huĭ kơ djai ƀơh. Lui mĕt, lui amuôn, lui adơi. Arăng thâo krăn ră, arăng ƀuh rup ta lah, arăng thâo ră đăp djai. Hlơi ñu kiăng ta. Ih nao đih wai lian hlơi ñu kiăng ih hă? Yua anŭn kâo hiăp pơmôtô đơi kơ plơi pô ñu hiăp kâo lĕ ñu thâo lĕ brơi ñu pơñen klĕ klĕ anai. Bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing Jrai New Free, pơjưh kơ tơlơi ruă ruê, hŏk mơak ƀing kơ pơblang ayŏng adơi ah, mơi kâo ruă ruê anai lĕ, yua lu ayŏng adơi ta hmâo ƀuah, lu mĕt wa ta lĕ dŏ pơkah, lu ayŏng adơi ta ƀu thâo krăn ôh gum gôp ôh kơ tơlơi anai. Bơni abih bang ih ƀuôn sang khăp ing.